Ar ouastel a laouret. Ul levr skrivet gant Pierre Belvez. En un tibion e kichen ur c'hoat e veve un tad koz hag ur vamm goz. Hag an tad koz da lavarout divrik. Ur ouestel ar blij fet din debri. O gallout a rafen farda unan vat ma me fe bleut, emer vamm goz. Un tamm bennak a vo kavet respont an tad koz. Ne peus nemet skubal l'eur. Ur c'halatrez hag e kavi greun gwinich, sur. Hag ar vamm goz o sevel ar c'halatrez, o skubal l'eur hag o tastum greun gwinich. Mal a ra ar greun gwinich da gaout bleut. Fard a ra ar ouastel gant ar bleut-se, sukr, gwell, vioù ha leiz. Lakaat ra ar ouastel da boazañ er forn. Pep poaz ar ouastel e tiskouez anezhi d'an tad koz. Oh, redom eo, a lavar an tad koz. Red eo d'ar ouastel mañ distannañ, yenat. War d'ar prenest e lak ar vamm goz ar ouastel da zistannañ, da yenat. Met war ler ur pennadig e krog ar ouastel da henoi. Goustadig e rikl divar vord ar prenestr hag e kouezel liorzh. Hag ar ouastel da ruila ahet ar venodenn a gaz da c'hoat. Betek erruout gant ul lapin. Gwastel a laouret, debret viganin. Oh, ne vin ket avat, selaou kentoc'h mar an aouen. Meo ar ouastel a laouret, fardet gant ar gwinich da stumet er c'halatrez, me ne vin ket debret, rak roulik tupetu, botou gwenn pe botou du. Tapar an on, ma teuez a ben. Hag erruil ken buan, ma neket al lapin evit tapout anezhi. Hag ar ouastel da ruila c'hoazh ahet ar venodenn er c'hoat. Betek erruout gant ur bleiz. Gwastel a laouret, debret viganin. Ne vin ket avat, selaou kentoc'h mar an aouen. Meo ar ouastel a laouret, fardet gant gwinich da stumet er c'halatrez, me ne vin ket debret, rak roulik tupetu, botou gwenn pe botou du. Tapar an on, ma teuez a ben. Hag erruil ken buan, ma neket ar bleiz evit tapout anezhi. Hag ar ouastel da ruila c'hoazh ahet ar venodenn er c'hoat. Betek erruout gant un narzh braz. Gwastel a laouret, debret viganin. Ne vin ket avat, selaou kentoc'h mar an aouen. Meo ar ouastel a laouret, fardet gant ar gwinich da stumet er c'halatrez, me ne vin ket debret, rak roulik tupetu, botou gwenn pe botou du. Tapar an on, ma teuez a ben. Hag erruil ken buan, ma neket an arzh evit tapout anezhi. Hag ar ouastel da ruila ahet ar venodenn er c'hoat.
Bete keruut gant ul louarn. Oh, pegen braout. Oh, pegen kerout. Oh, pegen a lauredout. Eme a louarn fin. Lor en ni e kan ar oastel ir an awen. Petra ganez gwastel a laoret ar c'houlenn a louarn fin. Bouz a ron, ne glevan ket mat. Bouz a ron pa lavar an dit. Deus tost tor, dam dieu skouarn evit kanata. Hag ar oastel da lom a doar fri a louarn fin, ha da gana. Meo ar oastel a laoret, farde gant ar gwennij, da stumet er c'halastrez, met... Alas, alas, ram! Debret ar oastel, gant al louarn fin. Echu eo istor ar oastel a laoret.